Hello students, welcome to the Sapna's Homeschooling YouTube channel, and today we are going to write workshop on diversity in living organisms. तर आपण आता लिव्हिंग ऑर्गॅनिझम्स डायव्हर्सिटी इन लिव्हिंग ऑर्गॅनिझम्स या लेसनचा वर्कशॉप सोडवते आणि हा नवीन सिलेबसचा 4th लेसन आहे मॅच द फॉलोइंग. सो ॲक्वॅटिक ॲनिमल कोणते येणार आहे? फिश. लिव्हिंग इन मडी वेटलँडमध्ये कोण राहतं? वाईल्ड बफेलो. Amphibian कोण आहे? फ्रॉग. आणि फ्लोटिंग ऑन द सरफेस ऑफ वॉटर? स्वान. सेकंड आहे फाइंड द ऑड वन आउट अँड गिव्ह रिझन्स फॉर द सेम. काव, हॉर्स, गोट आणि फिश. ऑड वन आउट आहे फिश. कारण काय की फिश इज अन aquatic animal that lives and breathes in water, whereas cow, horse and goat are terrestrial animals that live on land. Mango, people, guava, coriander याच्यामध्ये ऑड मॅन आउट आहे coriander because coriander is a small herb which a soft stem, while mango, people and guava are larger trees with thick woody trunks. Kangaroo, cheetah, cockroach, deer, odd one out ahe cockroach because cockroach is an insect, invertebrate with 6 legs and exoskeleton, whereas kangaroo, cheetah and deer are mammals vertebrates. मूंग, जवार, wheat, bajra, odd one out है मूंग. Reason है मूंग is a dicotyledonous dicot plant, a pulse legume, whereas jawar, wheat and bajra are monocotyledonous plants. Question 3 है right true or false. हिना म्हणजे मेहंदी is a type of shrub. The true answer है. Trees with troops collapse easily in a light storm. False है. Reason A, troops grow deep in the soil with secondary branches providing strong anchorage with the tree so it does not collapse easily. Mango trees do not bear flowers. False आहे कारण mango is a flowering plant. Its flower develop into fruits. Polar bears live in the desert. Answer is false कारण polar bears lives in a cold snowy regions, adapts to freezing temperature. Some species of snakes are amphibians. Answer is false. Snakes are reptiles, not amphibians. म्हणजे उभयचर. Amphibians म्हणजे पाण्यात आणि जमिनीवर राहणारे प्राणी. Observe the relationship in the first pair and complete the second pair. A. Living on branches on trees, monkey. Living underground. Answer A. Earthworm or rat, rabbit and bandicoot. Living on the dry land, horse. Living in caves. The answer is bat or lion, tiger, bear. Question 5. Look at the following pictures carefully. What information do you understand about these plants? Note down all points. Answer. A plant on the left, dicotyledonous dicot plant, root system. It has taproot system consisting of a main primary root growing deep into the soil with smaller secondary branches. Stem trunk. It has a sturdy branched stem growing vertically. Leaf venation. The leaves exhibit reticulate venation, net like a network of veins. Seed type. It produces dicotyledonous seed with two cotyledonous halves. Plant on the right, monocotyledonous and monocot plant. Root system. It has a fibrous root system consisting of a cluster or bunch of thread-like roots growing from the base of the stem. Stem structure. It is a small plant grass without a thick wood stem. Leaf venation. The leaves exhibit parallel venation. Veins run parallel to one another. Seed type. It produces monocotyledonous seeds. Question 6. Which characteristics would we consider to determine in a holy basil plant is a tree? Holy basil plant म्हणजे काय? तुळस. A shrub or a herb? The answer is classify the holy basil tulsi plant. We consider the following characteristic. Height. Holy basil grow to the small height, usually under 3 or 4 feet. Unlike tall trees or medium height shrubs. Stem nature. It has a soft green and flexible stem rather than a thick hard woody trunk. Lifespan. It usually lives on a short duration. Conclusion. Based on these characteristics, holy basil is classified as a herb. Question 7. Explain the difference between monocotyledonous and dicotyledonous. फरक बघा. पहिलं ती गोष्ट म्हणजे मोनोकॉटिलेडनस प्लांटमध्ये आपण मोनोकॉट आणि डिकॉट म्हणूयात. मी पटकन बोलता येईल. सीड ए कंटेन 1 कॉटिलिनॉड म्हणजे गहू किंवा मका तांदूळ हे काय मोनोकॉट आहे.
आणि डायकॉटमध्ये कंटेन 2 कॉटिलिडन्स म्हणजे दोन भाग द्विदल असं आपण म्हणू, 2 भाग होतात जसे बीन आणि ग्राउंडनट. रूट सिस्टीम पजेसेस फायब्रस रूट असतात मोनोकॉटचे, आणि डायकॉटचे पजेस टॅप रूट असतात. लीफ व्हेनेशन पॅरलल व्हेनेशन असतं मोनोकॉटमध्ये, आणि इकडे डायकॉटमध्ये सेंट्रल रूट विथ ब्रांचेस. लीफ व्हेनेशन पॅरलल व्हेनेशन आहे, आणि शो रेटिक्युलेट व्हेनेशन डायकॉटमध्ये. स्टेम आहे सॉफ्ट और हॅलो स्टेम, ग्रोज मोस्टली विदाउट थिक वूड, आणि इकडे डायकॉटमध्ये स्टर्डी हार्ड अँड वुडी स्टेम ट्रंक. क्वेश्चन 8 आहे, व्हॉट इज द हॅबिटॅट ऑफ द डक अँड वाय? तर हॅबिटॅट म्हणजे राहण्याची जागा. तर डकची राहण्याची जागा कोणती आणि काय? द हॅबिटॅट ऑफ डक इज ॲक्वॅटिक, सेमी ॲक्वॅटिक. हॅबिटॅट आहे पॉन्ड, लेक्स, वेटलँड अँड रिव्हर बँक्स. वाय? Ducks have webbed feet that act like paddles, allowing them to swim easily in water. Their feathers are water resistant due to oil and glands, preventing them from getting soaked. Their broad flat beaks are adapted to filter small aquatic plants, insects and fish from mud and water. 9th question, observe any 5 animals in your surrounding and determine their habitat. तर आपण त्यांचे प्राण्यांची नावं सांगायची, हॅबिटेट सांगायचं. डॉग, कॅट टेरेस्ट्रियल म्हणजे लिव्ज ऑन लँड अँड ह्युमन सराउंडिंग. तर माणसाजवळ राहतात, जमिनीवर राहतात. फिश लिव्स कंटिन्युअसली इन फ्रेश वॉटर, पॉन्ड्स अँड ॲक्वेरियम. ॲक्वेरियम म्हणजे आपल्याकडे फिश टँकमध्ये पण भेटतात. फ्रॉग ॲम्फिबियन उभयचर प्राणी, कॅन लिव्ह बोथ लँड अँड इन द वॉटर. क्रो, पिजन एरियल आहेत ते हवेत राहणार. टेरेस्ट्रियल flies in the air and nest on the trees or building. Earthworm हे fossorial किंवा underground जे lives inside moist soil. Projectile due to change in the surrounding environment, it becomes difficult for some animals to survive there. Their numbers starts decreasing. Collect the information and pictures of some animals in Maharashtra that are at risk of disappearing and write it down in your notebook. ग्रेट इंडियन बस्टर्ड त्याला माळढोक असं म्हणतात. टाईप आहे लार्ज ग्राउंड ड्वेलिंग बर्ड, हॅबिटेटेड ड्राय ग्रासलँड अँड सेमी अरिड स्क्रब रिजन्स ऑफ महाराष्ट्र. तर वाय इट इज endangered? Loss of grassland habitat due to agricultural collision with high voltage power lines and hunting. Conservation status critically endangered. Forest owlet, small diurnal, active during the day owl species, habitated deciduous forest of Malghat and northern Maharashtra. Why it is endangered? Deforestation, illegal tree cutting, loss of old nesting trees and habitat, fragmentation. Conservation status is endangered. Bengal tiger, large carnivore mammal, habitated dense tropical forest and tiger reserves in Maharashtra. Example Tadoba, Andhari, Melghat, Sahyadri. Why it is endangered? Poaching of trade, loss of forest cover and increasing human-wildlife conflict. Conservation status endangered. Indian pangolin, type mammal covered with protective keratin scales, habitat forest and grasslands across various districts of Maharashtra. Why it is endangered? Illegal poaching and trafficking for its scales and meat. Conservation endangered. So in this way we have solved this project as well. If you like this video, please like it, share to your friends. धन्यवाद मित्रांनो.